Moikhan etia mas dhuribole jabole koina olai na ase. Mas kina dhure etu dikhai dibo, jal maribole ase etu karne. Nodi te log pabo. A few moments later. Pura moikhan nodi pongji jaise, etu nodi ase moi la piche te. Etia moikhan maribo. Mas olabole ase etia. Sai thakibi. वाह, क्या सीन है! Etia toh etu jal aru rusi toh enika round kuribo lage. Mara time te naphasibole karne. Enika. Maribo. Dikhise, dikhise. Mal. Dikhibole parise. Pani gira para video lobole napari kena aji la video yate khatam.